Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last, my country people. As the matter dey fall enter my space, na so I dey carry am dey come. My correct ogbonge people, make una gather here o, tori don boku here, unto be say wahala, eh, they say e no dey finish. My country people, make una carry una chair come sit down, make I knack the matter for una ear. Another one don set again o, e don set again, e don red again. From the headquarter himself. Right now, na Yul Edochie we suppose give the violent headquarter because him, the whole matter, the whole scenario, e no wan make e end. My country people, no be small matter. Yul Edochie don throw away another one again. Of course, now we go talk about the proud polygamist wey e wan become polygamist, but e no know say responsibility dey and e no fit cater for that responsibility. My people, e don settle, e don red, but all the same, I go dey give una the matter how e dey be. My country people, make una come hear the one wey don happen again, wey our proud polygamist don do again. Na so we dey o, we come see say, ah, na so e throway some post. Ah, me myself come fear say, ah, wetin this post come mean wey Oga Yul Edochie come throway right now? Wetin dey sup? Wetin dey happen? Before insider come throway matter to me. My people, no be small matter o. The post, Oga Yul Edochie even talk go reach for inside the post say, everybody go kpeme one day o. E no get how e go be. Money wey you dey hide, you no wan use, you go die leave. You understand all those things? I come dey understand say when e dey try, you know say him don talk say him na motivational speaker. I come dey imagine say, oh, this man dey try motivate now. Abi dey try tell we Nigeria say make we dey use money, abi na wetin? Na when insider come throway matter to me say na May na him dey use indirect dey talk to say no matter everything, no matter how the money wey May make, if May no use am, e go still die leave am. So make e dey keep the money. My people, I no come know say, ah, na money matter still dey the problem o. Una know say Papa that day go beg May. In case una never hear the information, say go beg May, make May support, you know, Yul Edochie. If not for anything, because of the children, because of the debt wey Yul Edochie dey, make e help am out, you understand? Hey, these Edochies at times, they dey very shameless at times. When they're sorry to say o. But some kind matter wey we dey hear, the thing dey shockalize me. Make e abeg, make e help me, you know, help Yul Edochie go reach the kinsmen wey dey talk am before gbos gbas come happen. My country people, no be small thing o. As May turn them down, na be all this matter. So wey Yul Edochie come carry post go write now, come talk say everybody, all these things na vanity upon vanity, say everybody go die. Of course, everybody know it. That one na matter, that one na wetin every, as small as you dey born pikin, pikin don dey know am, e don already dey head. So I no come know why you dey try to come advise that one. Na so me I come dey say, ah, why now? But right now, na now I come hear the gist say not because of just that one o. Why e really do am na because of Mary. You understand? Na because of Mary na him take do the matter, because Mary now refuse to help him for the money issue. So Oga got no choice to come out now. Una know wetin he good at now, or the so-called Judy Austin, maybe no be him, the so-called Judy Austin. So that one don come out now, come debunk the matter, come write say, ah, you go die one day o, no feel say na so life go just dey cruisy every time. So definitely e go happen one day. My country people, una don see how the matter dey go right now. Yul Edochie na one person wey we no understand how e own matter dey go, because na you come out say you wan be proud polygamist, that you are capable. So Yul Edochie on your own before be say make e dey eat for here, dey eat for here, dey eat for here. Oga, e no dey work now. Which people, which children head you wan use? Like which person head you wan use? Eh? Na mama born them, na papa born them na. You be think say you go dey eat for May head, dey eat for Judy Austin head. See you now, how market now, how far now? My country people, no be small matter. The whole matter now don run against Yul Edochie. So Yul Edochie right now, e no come know the side wey e wan go, because all expectation is cut off. Everything else is cut off, my people. No be small matter o. As I dey talk to una so, the matter, e long for ground, no be small. My people, you dey see am say, as oyibo man talk say you cannot eat your cake and have it. Yul Edochie right now, no matter what you are doing now, all this one na blah blah, because no matter how una go try or una go beg May now, May no go fit do all these things, because why now? This woman don wise up. Gone of those days when e be say, as we hear tori say May go get money, na so you call am say one urgent business or whatever, make e bring am. The woman no hesitate, e go give you. You dey feel say all those things, when she dey do that, na to protect her marriage. Now there is no marriage, there is nothing. Wey be say the world go hear right now now? Nothing. You don push the woman to the end. So wetin you come expect? Wetin she dey protect right now? Na the children wey you no dey take care of, when she dey take care of, na she wan come. Abeg, rest eh. Because of those children, this woman choose to be quiet, to be silent, not to wash your dirty lineage outside. This woman don try for you, and right now, you and your so-called, wey dem dey call am Ekwesu Judy Austin. Right now, una no for dey beg. Na wetin dey happen now? Una know say una so una dey travel go different location. You are traveling to work, you are doing this, you are doing that. So why be say you dey need help now? Abi no be the same industry of this thing wey you dey, na the woman dey? Make una dey carry endorsement now, because na the jealousy of endorsement deal na im wan kpeme una. But right now, Yul Edochie, you don dey disappointed, because right now they say Yul Edochie don try all the best, but even endorsement deal wey suppose come Yul Edochie hand, people dey carry am give me, because why? They feel say na she be the screen goddess right now, because na she get traffic. Yul Edochie no get any traffic right now. Na just the grace of me na im make Yul Edochie dey even dey see small. Una understand, my people, no be small matter. So una dey get as all the whole matter dey be. So we dey here, I go dey deliver am to una as I dey always dey tell una before say this matter, until the truth don come out, this matter no go finish for ground, because all their plans now don defeat. All plan wey evil Judy Austin be get against Queen May, e no work. Even Yul Edochie wey support the plan, no one work for them. So right now, una see say these two now, they dey very restless, because their all plans, everything don fall for water jakpata. But Queen May on that side, the other hand, she just dey go from grace to grace. She just dey climb new, you know, new steps, just dey go on with her own jeje thing. If una see this woman, she no dey force am. No be say I dey say she no get error or she's too perfect, no. But she no dey force anything she dey do. Everything come natural. E no be like the way dem dey call am, the both of them, Yul Edochie and Judy Austin, the way dem dey try to get attention, the way dem dey force am, the way dem dey fake am. You understand? You go see am for their body. They dey need the attention like say tomorrow no dey. They dey need the relevance like say we are relevant o, we dey here o. They dey force everything. You go see am for them. Even the peace of mind wey they say they get, the enjoyment wey they say they get, the love wey they say they get, una go see am say if you look deep down, you go see say these two, the forcing is just too much. They just dey throw am to our face. We online lo. See am o, we dey love o. See am o, ah, oga, wetin? You go club, you carry wetin dem dey call am, Judy Austin go club. Na new thing, na wetin we never see before. When you dey carry post in this your situation wey you dey right now, if you be pikin wey get sense, you suppose sit down dey think. No be all these things wey you dey do right now, just to dey chase clout, to dey try to spoil the image of me, but to all nothing to show off o, because the more una dey try to bring this woman down, the more God dey elevate this woman. My people, una dey see the matter. Una don see why Yul Edochie and Judy Austin did that post. Na because of me. But all the same, the thing no work. Because why? Yul Edochie na audio life na im dey bring dey come out o. The main koko, wetin dey do am, wetin dey chop am, e no dey talk am come out o. My people, una dey see how e dey be. But all the same, I go dey throway the matter as insider dey throway am come give me. My country people, before I go continue, abeg, if today na your first time wey you dey come across my channel and you don dey watch me for long, you never subscribe, make you do me favor, make you hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to come across. My returning G, twale twale for now. I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better go dey follow una. Abeg, my people, make una no forget to help me share this video. Make una no forget to like as well. My correct ogbonge people, una know as we dey do am here now. Una know say we no dey carry last here. Abeg, make una no forget to share the video to una community, to una village people, and make una no forget to like as well. Oh yeah, now make una drop una comment for the comment section. Wetin una think about this matter o? Wetin Yul Edochie and the so-called side chick Judy Austin dey up to right now? Una see say failure don come there. Upon every post or whatever thing that they do to throw to me, e no go work. My people, make una stay safe. I go see all of una for my next upload. Una bye bye yo.